akukho nto endikruqula engathi ezazimenqe zabantu sizenza woke man. Iwesla way yobuwoke yayiweye grand ngoyayifika. Wakusuppose iminisha into yoba noko fondini socially aware uthe zibani awungucurha eslate. Yo hayi ke yasuke yahijackwa zezazimenqe ze-feminist nalama-boyfriend wazo wachama ehleli phansi because kaloku ii-pronouns zabo ngo-her no she once kubethu 9 late but ke asikho lapho namhlanje man guys. Yo hayi ngokufoni akho nto zingekho sensitive ngayo zazimenqe. Ndithi apha kulalali ngufacebook kuba trick ke ikasi xa kumithe itomboy ndisike ndingayazi noma ndithi congratulations okanye ndithi hard nje yam. Hayi ke zafika zazimenqe ziwoke ububhanxa. Please educate yourself, there's a difference between a lesbian and foot tech man whatever. That was not even the fucking point pha. Qha ke you can never reason mos nezazimenqe because ekugqibeleni uzave zikathi okusalayo. And futhi nawe ndithe bafana ilesbian emithi bekuzona nango laa nto taxi homophobic. Uvuka nje kusene nomsindo laa mntu ufonini ezixelele ubunida nje ireason yoba offended. Hayi nizolunga apha kumgazi kwawunyanzeleka ukuba umntu ahambele phaa kude ayovula i-political parties i-elections next year. Hayi ke eza-feminist zalamadoda enu ane-skin care routine ungalo bhothi ibulala i-confidence yamanye abantwana. Hayi jana yo-expert ye-mental health guys but hey impambano kum iqala kulaa nto into yoba i-confidence yakho ne-self-esteem yakho ixhomekeke kum. Ububhanxe ndibuthethe efowunini yam kule intanethi ndizincancela umcinga. Kutheni wena usisibhanxa to the extent yona ubuzawuyekela mna ndiyicontrol indlela ofila ngayo wena ngesiqu sakho. Umntu angamazi nomazi efowunini ongakhathalelanga nokwazi kwawena unomremove elifini yakho ngosuku uklike nje laa button ithi block. Andalasiyeni yintoni enzima apho qha yo i-hater mentality ke ayikho enough laa nto uba umntu yena engayithandi into ukuze axole funeka recruit ezinye izimenqa ezifana nje naye bazomane besenze izitoyitoyanyana zabo zingena-flag bazospoyila le nto uthandwa ngabantu bayithandayo endaweni oinvesta la energy kwezi zinto bazithandayo. Nam ndike ndifika apha kooTikTok kukho i-live ondizabana abathandazayo ebusuku soze undive ndifika phantsi ithi bubugqwirha abantu ole nto niyenzayo but ke asikho lapho namhlanje man guys.